Salut tout le monde, soyez les bienvenus sur ma chaîne LMREV. Voici une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, j'aimerais bien vous parler sur les changements climatiques, disons sur le réchauffement climatique. علاش عندنا le réchauffement climatique وشنو السبب اللي خلى الشتا ما كطيحش عندنا بزاف ونهضروا على les changements climatiques aussi. Alors restez avec moi pour savoir de plus, toujours là avec moi. On se verra plus tard. Concernant le réchauffement climatique ou bien les changements climatiques, une fois qu'on a le changement climatique, on a l'ensemble des bouleversements qui sont entraînés, mais en chaîne. C'est-à-dire que les bouleversements يكونوا واحد مورا واحد واحد مورا واحد داكشي شاني. إلا جينا نشوفوا إمتى بدات هذيك الأرض كتسخن، راه بدات من depuis 1850. Alors, la planète déjà commence à réchauffer. Donc, alors ici, les experts, les savants, les indications du réchauffement climatique devraient être contenues entre plus 1,5 degré Celsius maximum d'ici 2100 pour éviter que notre planète ne s'emballe. Le moment اللي كنهضروا فيه على لو ريشوفمون كليماتيك ولا لي شونجمون كليماتيك اول حاجه كتجينا في الذهن ديالنا هي لا تمبيراتور اوغمونت يعني sur la planète la température augmente. Alors tout simplement faire un peu de chaud partout. Et واش اللي كاين donc le changement climatique entraîne des bouleversements قلتها déjà. enchaîne نبداو بأول حاجة une hausse du niveau des mers. النسبة ديال الماء غادي وكتزاد. هذيك النسبة plus important que ce qui était prévu dans les analyses antérieures. يعني فاش غادي كيتزاد يعني هادوك لي بول نور سود بداو كيدوبو يعني الماء غادي وكيتزاد. Des événements climatiques extrêmes, ça veut dire شنو هما هاد لي زيفينمون؟ اول حاجه هي السيشخاس اللي هي واقع لينا اصلا هاد العام. الجفاف بزاف كاين بلايص ما لقاو ما يشربوا. alors c'est difficile d'abord donc sécheresse, pluie diluvienne, inondation, tempête, vague de chaleur et incendie ainsi de suite. كاع هادشي كامل كيخرب لا بلانيت. يعني فاش يكون سيشغاس دونك كتكون واحد لا فامين يعني ما كيلقاو الناس ما ياكلوا ما كيلقاو الناس ما يشربوا. لينونداسيون كاينه في دوطخ بي الماء فيضان. هل ما خاصنا شويه هو الفيضان راه فريمون سي كاتاستروفيك. Aussi une hausse des températures moyennes qui pourrait atteindre 4,4 degrés Celsius. alors هنا عندنا درجة الحرارة اللي كترتفع بزاف لدرجة أن في أوروبا كاين الناس اللي ماتوا بسبب الجو بسبب ديك الحرارة اللي كانت مرتفعة في الصيف si vous vous rappelez. donc alors هادو بين les changements climatiques chaînés اللي هما كيتعتبروا les bouleversements en chaîne. alors les conséquences du changement climatique deviennent de plus en plus complexes et difficiles à gérer. De multiples événements climatiques dangereux se produisent simultanément et interagissement entre eux. c'est-à-dire أن عندك هاد لي شنو هما النتائج اللي كيوقعوا من بعد هاد لي شونجمون ولا لي بولفيرسمون كليماتيك كتخرب لا بلانيت دو لا تير. قبل ما نسالي معكم لا فيديو بيان سور كنبغي نفكركم بالله لو روبيني اللي كيخرج لك الماء راه كيعجبك الحال فاش كتشوف الماء كينزل ولكن لو ميمون فاش ما تلقاش الماء سوغا ديفيسيل. يعني الناس اللي فون غاسبي لو حاول ما امكن انكم تخليو الكونسوماسيون ديالك تكون ريغوليير ما تكونش متهوره ما تكونش اون كونسوماسيون اللي خايبه. وسورتو هذوك الناس اللي كيستهلكوا الطاقه هكاك راه هذيك الطاقه اللي كتستهلك عليها راه ماشي رينوفلابل باش نقولوا راه غنعاودوا نصايبوها راه هذيك ماشي رينوفلابل. والناس اللي كيضيعوا وكيخسروا شي الحوايج خصني حبيت نقول لكم فريمون il faut raisonner في هذا لو كوتي هذا لان فريمون لا تير ما بقاتش كما كانت او ديبي. راه بداو الاعراض ديال المرض ديال سكون ابل لا تير مالاد. Alors, je viens d'arriver à la fin de la vidéo. J'espère que vous avez bien entendu concernant le réchauffement climatique. On se verra prochainement. Au revoir.